Rais William Ruto ni abati kuriunga Meru na gutiga witi na mbere ta buria gukujirwa nteere iria igwataga mbaru Raila Odinga. Bubu ni ugambi bwa mubunge wa North Imenti Rahim Daud kuthingatira nkethi gatigati ka Rais William Ruto na Raila Odinga. Rahim augite atikwona kwina thina jamwe ja mainya ja Kindiki jakijukua na kunenkerwa Raila Odinga bunka aki kwoneke urumwe na ngwataniro nthigurune ya Kenya. Akiuga ngwataniro niyo iri na bata nkuruki ya mantu jangi jonthe. Kagitene o kau, nawe Rais Ruto ni athithitie ndiunga yawe kauntine ya Nairobi gwa ntuku ya ijiri muthingatano, aria ajukitie kanya gwita na mbere gutariria mawega ja nkethi gatigati kawe na Raila Odinga. Anthony Kathenya na araniritie na mubunge uju na atutumira riboti iji. Leo mimi nimekuja hapa kwa sababu ya watoto wa Mathare. Gwa ntuku yae ya kairi ya ndiunga ya rutingo gia muji Nairobi, Rais William Ruto atindite nteere cia Mathare na Ruaraka. Kiri ndiunga ino, Rais William Ruto ni ethirwe akiruguria miradi kathumba, ila waki bwa nyomba cia maguri ma nthi, amwe na waki kiri macukuru nkurani nteere ino. Rais William Ruto akithijia na mbere na kunenganira mawira ni maingi kiri akari ba nteere ino, ila mawira kiri imwana gwitukira kazi mtaani na waki bwa barabara ila ikwamite nteere ino. Mwalimu ameniambia ya kwamba mnahitaji madarasa, na mimi nitawapatia madarasa 10 kwa watoto hawa. Nitajenga mwenyewe madarasa 10 hapa Saint Teresa's, ndio watoto wa Mathare wote wapate nafasi ya kusoma. Kitu ya pili ambayo imeleta rais hapa ni kuhakikisha kwamba hii Kenya yetu, mambo ya maendeleo imechukua nafasi ya kwanza kabla ya mambo ya siasa. Amwe nogu Rais William Ruto ni athire na mbere kuringira ndebe ngwataniro yae ya rutingo genjeru na Raila Odinga na kwerithia ati agatigira ngwataniro ino ni ikugwatithania Akenya bonthe. Muliona juzi tulikubaliana na Raila Amolo Odinga ya kwamba Kenya ni ya muhimu kuliko mambo ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya chama ama kabila ama dini ama sehemu ama jinsia zingine. Tukasema tuunganishe Kenya ndio Kenya iweze kwenda mbele. Na katika hiyo muungano hakuna jamii itatengwa, hakuna dini itatengwa, hakuna wananchi wa kutoka sehemu zote watatengwa. Tunatembea pamoja as one people with a common destiny. Aitha o kagita gaka, mubunge wa Imenti North Rahim Daud, na uria akuuga ni akugwata mbaru ngwataniro ya Rais William Ruto na Raila Odinga, ni aurite Rais William Ruto kuthithia ndiunga nteere cia Meru ta buria akuthithia nteere ingi, kenda gutigira Meru ni kugunika na ngwataniro ino njeru yae na Raila Odinga. Kile ningependa tu kusema kwamba rais anafaa hata akuje kwetu, shauri hajakuja Meru County ama North Imenti hasa, maendeleo. Unajua wakati anaenda kutembelea, kama vile leo ametembelea Mathare na ameahidi kujenga classrooms 10, alafu ameahidi kupeana walimu na mambo mingi. Jana pia pale alienda Kamukunji aliahidi. So wherever rais anaendanga, lazima awache mazuri, na kama asipokuja Meru, hakuna mazuri tutapata. Na kiri miario ati ngwataniro ino ikanyia mainya ma munini wa rais Kithure Kindiki, Rahim ariuga gutina thina no iku kethirwa bubu ni bukareta urumwe na ngwataniro kiri Akenya. If it means Kindiki losing some powers to have national cohesion, then let it be. Because at the end of the day, what we need is national cohesion. Kwamba watu wakuwe pamoja, hakuna vita, hakuna, I mean, what would Kindiki do if we had strife in the country? There is no point. So it is better, hata mwenyewe rais powers yake kidogo amepunguza na amepeana kidogo kwa former prime minister. So hiyo sio kumaanisha Kindiki hatakuwa na powers. Ana powers, lakini haitakuwa kama ya former prime minister. Kuuma muji munene Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.